Uyu ni Perezida w'u Rwanda His Excellency Paul Kagame ubwe yivugira yuko kuva akiri muto yakundaga indege cyane ku buryo yari afite n'inzozi zo kuzaba umupilote uzitwara. Nubwo atari ko byagenze, gusa urukundo akunda indege ntaho rwagiye. Let me tell you a story as a young person growing up. Reka mbabwire inkuru nk'umusore muto wari uri gukura, nari narihebeye indege. Nakundaga indege cyane ndetse yewe no mu gihe ntari mfite amahirwe yo kuba nayikandagiramo. Nabaga nayibona nkumva biranshimishije cyane. Uretse n'ibyo numvaga binshobokeye nazaba umupilote cyangwa nkaba enjeniyeri mu by'indege. Ntabwo byabaye gusa, ahubwo kugeza n'ubu ndacyafite ubwuzu bwinshi mu by'indege. Leonardo da Vinci ufatwa nk'umushushyanyi wa mbere mu mateka y'isi ukomoka mu gihugu cy'Ubutaliyani, ndetse akaba ari nawe washushanyije igishushanyo kizwi nka Mona Lisa. Yigeze kuvuga ati iyo wakoze urugendo rw'indege niyo yaba inshuro imwe gusa, uba uzahora urebesha isi amaso yawe nk'uri mu kirere. Ukurikije amagambo tumaze kumva, byumvikanisha nk'aho ahari umuntu wagenze mu ndege niyo byaba inshuro imwe gusa aba ari umuntu udasanzwe, ndetse ahubwo ngo bitari ukugurukira mu kirere gusa, ahubwo biba bimeze nk'aho inzozi zibaye impamo. Ni mu gihe kandi koko kuko abagera kuri miliyari 8 zituye isi, munsi ya 20% byabo ari bo bonyine bakandagiye mu ndege niyo byaba inshuro imwe gusa. Ugaho ngaho wahita wibaza ufite indege ye bwite cyangwa yigendamo mu buryo buhoraho. Ese nawe wemeranya n'iyi mvugo y'uko umuntu wakandagiye mu ndege aba afite urundi rwego yagezeho? Tanga igitekerezo cyawe muri comment. Umukuru w'igihugu wese ahava akagera niwe muntu ubuhigwa n'abantu benshi kurusha abandi bose, kamane nubwo yaba akunzwe kwijanisha rinini bingana gute, ahubwo nibyo bituma abanzi be barushaho gukomeza kumuhiga, hari bagira ngo basogongere ku cyanga cy'intebe yicayeho. Ibyo byose rero bituma umutekano ugomba kurindwa kuva ku butaka kugeza no mu kirere, ku buryo biba bishobora no gushorwamo akayabo kageza no muri za miliyoni z'amadolari. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze amasaha agera kuri 3 mu kirere muri cya kidege rutura cya Air Force One, agera kuri miliyoni y'amadolari ya Amerika bamaze gukoreshwa mu bikorwa by'umutekano we gusa utabariyemo ibindi. Neza ni nako bigenda kuri Perezida w'Urusiya Vladimirovich Putin, kuko mu rugendo rwe rumwe gusa kuva ahantu hamwe ajya ahandi mu ndege habashobora gukoreshwa hasaga miliyoni 5 z'amadolari ya Amerika, ayarenga miliyari 7 na miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyo bigeze muri Afurika ho bibi bindi, kuko umutekano w'umukuru w'igihugu ugomba kwitabwaho bidasanzwe, cyane ko aba afite abanzi be bamuhiga, ariko nanone akabashobora no guhigwa n'abategetsi bagenzi be bamwe bo mu burengerazuba bw'isi, ndetse n'ingero nyinshi zirahari zibigaragaza. Ibyo rero bituma umutekano w'umukuru w'igihugu cya Afurika ugomba kwitabwaho uko byagenda kose. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika agenda mu kidege cya Air Force One, Uburusiya akagenda mu ndege ya Ilyushin Il-96-300 PU, hanyuma Royal Air Force Voyager ikagenda mu mwami n'abagize umuryango w'ubwami bw'Abongereza. Marvin ninjye, ese ujya wibaza ku ndege abakuru b'ibihugu bya Afurika bagendamo? Bamwe bagenda mu zabo bwite biguriye, abandi bakaba baraziguriwe na leta z'ibihugu bayobora, ndetse abandi bakaba banazikodesha. Gusa ibyo ntabwo ari byo tugiye kugarukaho muri aka kanya, cyane ko nayo makuru utabu yafite mu buryo bwizewe, bitewe nuko nyir'ubwite wenyine niwe wakumenyesha nimba koko iyo ndege yarayiguriye cyangwa yikodesha. Indege nziza kandi zidasanzwe abaperezida b'Afurika bagendamo nizo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro cya none. Aha ni kuri Marvin Daily Official. Niba ari ubwa mbere wageze, yibuka gukanda subscribe ndetse ukandi no kunzogera, maze byose byiza bibera hano bijye bikugeraho umunsi ku munsi. Muhawe ikaze. Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa akunze kugenda mu ndege ya Boeing 737 bakunze kwita Fish Eagle. Ni indege umukuru w'iki gihugu cya Afurika y'Epfo agendamo cyane cyane mu ngendo z'akazi zo hanze y'igihugu. Ikaba yarakozwe n'uruganda rw'ikirangirire mu gukora indege ari rwa Boeing ruherereye Virginia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ndege ifite ubushobozi bwo gutwara abantu bari hagati y'120, yumvikanisha yuko hari indege yo mu bwoko bw'indege z'abagenzi. Kandi nibyo koko kuko indege zo muri ubu bwoko zifashishwa n'ibigo mpuzamahanga by'ubwikorezi bwo mu kirere birimo American Airlines, BAE Systems y'Abongereza ndetse n'ibindi bigo bitandukanye. Gusa Cyril Ramaphosa yakoze urugendo muri iyi ndege nagatwaramo za modoka ze zo mu bwoko bwa BMW 7 Series, nazo zikorerwa mu bundi buryo. Ubusanzwe iki kidege Perezida Cyril Ramaphosa agendamo gifite agaciro kasaga miliyoni 100 z'amadolari ya Amerika nk'igiciro cyo ku masoko mpuzamahanga, ariko kiba gishobora guhinduka bitewe n'ibishobora kongerwamo, kuko ibyo we nka perezida yikeneraho biba bitandukanye by'abagenzi basanzwe bayikeneraho, cyane ko bakeneye no kuyikomerezamo akazi nk'ibiro bye mu gihe iri mu kirere. Perezida wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu azwiho kugenda mu kidege cya Airbus A330 gikorwa n'uruganda rw'abanyaburayi rwa Airbus SE ruzwiho gukora indege z'abagenzi na za kajugujugu.
Indege Perezida Tinubu agenda muri nini cyane ku buryo ishobora gutwara abantu bagera kuri 250, bituma indege nayo yifashishwa n'amasosiyete akomeye cyane y'ubwikorezi bwo mu kirere nka Air China, Air France, Aeroneas Argentinas yo muri Argentine ndetse n'izindi. Perezida Tinubu yatangiye gukoresha indege ku itariki 9 Kanama 2024 ubwo yakoraga urugendo rwe rwa mbere muri iyi ndege rwavaga Abuja muri Nigeria rwerekeza i Paris mu Bufaransa. Iyi ndege ifite agaciro kasaga miliyoni 300 z'amadolari y'Amerika kuko ari perezida bikaba bishobora guhinduka. Perezida Joao Lourenço w'igihugu cya Angola agenda mu ndege zizwi nka private jet yo mu bwoko bwa Bombardier Global 7500, ikaba ari imwe mu ndege zivuduka cyane hafi ku muvuduko nk'uwijwi ndetse ikaba ifite ubushobozi bwo gutwara abantu bagera kuri 20. Nayo ni indege ifatwa nk'ibiro biguruka hejuru mu kirere cyane ko muri iyi ndege internet bikora neza rwose. Nk'indege igendamo perezida cyangwa ikindi gikomerezwa, Bombardier 7500 ifite ubushobozi bwo guhindura igipimo cy'ubushyuhe bitewe n'imihindagurikire iyo ari yo yose ikirere cyaba cyagize. Iyo hashyushye icyukera ari cyinshi, indege izana amafu, haba hakonje indege ikazana ubushyuhe, mbese igipimo kiba gikenewe kugira ngo abayirimo batagira imbeho. Iyi ndege igura miliyoni 80 z'amadolari y'Amerika ndetse usibye Perezida Lourenço wa Angola inatunzwe n'ibyamamare n'abaherwe nka Kuri umunyamideli kazi ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umuhanzi Davido ukomoka muri Nigeria. Mu gihugu cya Maroc cyangwa se Morocco, umwami Mohammed wa gatandatu akorera ingendo zo mu kirere mu kidege rutura kizwi nk'indege y'abagenzi, kikaba gifite ubushobozi bwo kwakira abantu bagera kuri 500 ndetse no kwikorera ibintu bifite uburemere bwa toni 140, ibituma umwami Mohammed wa gatandatu agitwaramo imodoka ze za BMW 7 Series, Mercedes Benz 600 ndetse na za Rolls Royce. Iki kidege cyitwa Boeing 747 gifite agaciro ka miliyoni zisaga 400 z'amadolari y'Amerika ndetse yewe kinakoreshwa n'ibigo mpuzamahanga by'ubwikorezi bwo mu kirere nka Emirates y'Abarabu, Etihad nayo y'Abarabu ndetse na Air China, hakaba na Qatar Airways yahoze ikoresha izi ndege ariko itakizikoresha kuri ubu. Ibi byose byumvikanisha ndetse bigashimangira ubudasa bw'izi ndege rutura cyane ko zikorera amatoni menshi ndetse zikaba ari nini, ibituma bazita Jumbo Jet, indege ngari. Nubwo umwami Mohammed wa gatandatu agenda muri iki kidege, rimwe na rimwe we nk'umwami cyangwa abagize umuryango w'ibwami bagenda mu ndege ya private jet ya Gulfstream G550, nayo izwiho kuvuduka cyane ikaba inatwara abantu barenga 15. Ibyo byose bituma ku masoko mpuzamahanga iyi ndege igura hagati ya miliyoni 15 na miliyoni 30 z'amadolari y'Amerika. Perezida wa Misiri Abdel Fattah el-Sisi nawe agenda mu kidege rutura cya Boeing 747 kizwi nka Jumbo Jet, ikigendamo umwami Mohammed wa gatandatu wa Maroc. Gusa ntabwo ari yonyine agendamo perezida wa Misiri, ahubwo hari n'igihe akoresha ya Airbus A340, nayo ikaba ari indege y'abagenzi ishobora gutwara abajya kuri 300, ikaba ifite agaciro kasaga miliyoni 20 z'amadolari y'Amerika. Izi ndege zakozwe n'uruganda rwa kampani y'abanyaburayi ya Airbus, zikaba zarashyizwe ahagaragara muri Kamena 1987, aho ibigo bikomeye by'ubwikorezi bwo mu kirere nka Air France byatangiye gukoresha izi ndege mu mwaka w'1993 mu ngendo zo mu kirere z'umunsi ku munsi. Paul Bya, perezida wa Cameroon, agenda mu ndege z'ubwoko butandukanye nka Boeing 767, indege igendamo abakomeye aba VIP. Ni indege ikoranye imyanya y'abagenzi bari hagati ya 25-60, kandi ni indege ishobora kugurwa n'umuntu ku giti cye kuko si nini cyane, ariko ibi bishoborwa n'abagashize kuko ifite agaciro kasaga miliyoni 200 z'amadolari y'Amerika. Boeing 767 nayo iri mu ndege zikunzwe cyane mu gukoreshwa ingendo za business, ikaba yarasohotse muri Nzeri 1982. Si iyo ndege gusa kuko hari igihe Perezida Paul Bya agenda mu ndege ya Boeing 737 yashyizwe ahagaragara mu 1967. Ni indege y'abagenzi ishobora gutwara abantu barenga 200, ikaba ifite agaciro kasaga miliyoni 120 z'amadolari y'Amerika. Hari n'igihe Perezida Paul Bya yigeze kugaragara ari kururuka mu ndege ya private jet yo mu bwoko bwa Gulfstream 3. Izi ziba zishobora kujyamo abantu bagera kuri 20 ndetse zitunzwe na bimwe mu byamamare nka Tyler Perry, umwanditsi akaba n'umukinnyi ukomeye wa filime muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, na Floyd Mayweather, umwe mu bateramakofi be byose si yagize. Abo bose bakaba bari kuyarenga miliyoni 100 z'amadolari kugira ngo bayitunge. Mu ntangiriro z'ikiganiro twagarutse ku munyabigwi Leonardo da Vinci washushanyije ibishushanyo byinshi byamamaye ndetse bigafatwa nk'umurage w'isi, birimo na Mona Lisa, igishushanyo cya mbere gihenze mu isi ubu kikaba kibarirwa arenga miliyari y'amadolari y'Amerika. Ni gute igishushanyo kimwe gusa gishobora guhenda bene aka kageni? Ibishushanyo n'ubugeni ni bimwe mu bintu bikurura amarangamutima ya benshi kurusha ibindi mu isi, ari nayo mpamvu nawe agaciro k'urugano rwawe kazarushaho kwiyongera nugana Ishya Arts Hub, tukaguha za taburo z'ibishushanyo zishushanyijwe neza n'abashushanyi b'abahanga nanjye ndimo, yaba ibigaragaza umuco nyarwanda, umuco w'imiryango migari nyafurika, ibidukikije ndetse no kugeza ku ifoto yawe ukunda, nayo urayizana tukayihindura igishushanyo.
Nubikora gutyo umuntu wese ugusuye azajya ataha ari icyo yize. Ibaze ko aho waba uri hose uhamagaye cyangwa ukandikira kuri WhatsApp iyo nimero iri muri screen yawe ukatubwira taburo ushaka ndetse n'uko ingana, tuyigukorera kandi tukayigusangisha aho waba uri ku giciro gito cyane utasanga ahandi. Ishya Arts Hub, aha niho inzozi zawe zishyirirwa mu mashusho. Perezida wa Kenya yitwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto agenda mu ndege ya leta ya Kenya bakunze kwita Harambe 1 cyangwa Kenya Air Force 1 yo mu bwoko bwa Foka 70. Ikaba ari indege yakozwe n'uruganda rw'Abahorandi rwitwa Foka, ndetse rwose izwiho kugenda ku muvuduko uhambaye ushobora kugera kuri kilometero 943 mu isaha, ndetse ikaba yanagenda ibirometero bisaga 2700 ikiri mu kirere nta guparika. Izi ndege zigira imyanya yo kwicarwamo irenga 70. Byumvikana ko nayifatwa nk'indege rusange igendwamo n'abagenzi, gusa Kenya itunze indege nk'iyagenewe gutwara umukuru w'igihugu. Kampani ya Foka yashyize ahagaragara iyi ndege muri Mata 1993 ndetse ibarirwa agaciro kagera kuri miliyoni 8 z'amadolari ya Amerika. Izi ndege zigurukira hirya no hino mu kirere cy'isi, cyane ko zikoreshwa n'ibigo bikomeye mu gutanga serivisi z'ubwikorezi bwo mu kirere. Ibigo nka Alliance Airlines yo muri Australia, Australia Airlines yo muri Australia nayo, Vietnam Airlines, British Midland Airlines yo mu Bwongereza, ndetse n'ibindi bigo byinshi bitunze indege zirenze imwe zo mu bwoko bwa Foka 70. Abakuru b'ibihugu bya Tanzania, Uganda ndetse n'u Rwanda bakunze cyane gukoresha indege za private jet aho gukoresha indege rusange zitwara abantu benshi. Umukuru w'igihugu cya Tanzania Madame Samia Suluhu Hassan agenda mu ndege ya Gulfstream G700 yasohotse mu 2024. Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akagenda mu ndege ya Gulfstream 5 yasohotse mu 1995. Hanyuma Perezida w'u Rwanda Paul Kagame akagenda muri Gulfstream G650 ER yasohotse mu 2012, indege yagaragaye inshuro nyinshi y'ururukamo. Mbere yo kuvuga kuri buri ndege muri izi ndetse n'umwihariko wayo, tubanze tumenye inkomoko nyirizina y'uruganda rukora izi ndege ndetse rukaba rwarabaye ubukombe mu isi yose mu gukora indege bwite za private jets, indege zagenewe abaherwe n'abakomeye. Rukaba ari uruganda rwa Gulfstream Aerospace. Ubundi iki kigo cy'Abanyamerika gikora indege gipima za biliyoni nyinshi z'amadolari. Inkomoko yacyo ya nyayo ni iyihe? Inkuru ya Gulfstream itangira mu mwaka w'1958 New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo iki kigo cyashingwaga n'abagabo babiri b'abashabitsi, Leroy Grumman ndetse na Leon Swible. Aba bagabo bombi bari abahanga mu bugenge bw'indege, bashyize ahagaragara umushinga wo gukora indege za private jet ahanini zagenewe abantu ku giti cyabo. Gusa nyine iyo nkuru y'indege bwite yatangiye mu 1958, ariko yari inkuru ihinduriwe inyito kubera yuko inkuru ya nyayo yatangiye mu 1930 ubwo aba bagabo bari baratangije umushinga wo gukora indege za gisirikare, indege z'intambara mu rwego rwo kugira ngo bungukire mu ntambara y'isi yari iri kuba. Mu gihe cy'intambara y'isi ya mbere n'iya kabiri, intambara zatwaye ubuzima bw'abantu benshi. Inganda zikora ibikoresho bitandukanye zatangiye guhindura umuvuno zisanisha n'intambara z'isi kugira ngo zizungukiremo. Ugasanga nk'uruganda rukora ibikoresho byo mu gikoni rwisanze ruri gukora imbunda, n'inganda zakoraga imodoka nka Mercedes Benz, General Motors izwi nka Cadillac, inganda nka Toyota, Ford, Porsche ndetse n'izindi, zose zikisanga ziri gukora ibifaru ndetse n'ibindi bimodoka bya gisirikare byo gukoresha mu ntambara. Icyo gihe intambara y'isi ya mbere ndetse n'iya kabiri byasize inganda nyinshi zarinjije amamiliyoni menshi y'amadolari ya Amerika bitewe no guhindura ibyo bakoraga bakisanisha n'intambara. Icyo gihe uruganda rutaritwa Gulfstream rwitwaga Grumman Aircraft bishingiye ku izina ry'umwe mu barushinze, ari nabwo bakoze indege y'intambara ya mbere iyitwaga Turboprop. Intambara y'isi ya mbere n'iya kabiri irangira, uru ruganda rwabaye nk'urusubira inyuma kubera yuko ibyo bakoraga bitari bikigezweho, maze mu 1958 bafata gahunda yo guhindura umuvuno kubera yuko igihe cy'intambara y'isi cyari cyararangiye. Intambara zari zarasize bamwe heruheru, abandi zikabasigara abaherwa. Icyakurikiyeho ni iki? Abari barasigara abajejeta faranga bo ku rwego rwo hejuru bari bakeneye indege bagendamo. Ubwo byumvikanaga yuko umuntu w'umujejeta faranga adakwiye kugendana n'abantu batari ku rwego rumwe mu ndege rusange, ari naho igitekerezo cyo gukora indege za private jet cyahise kiva. Icyo gihe uru ruganda rwahise rwitwa Gulfstream. Gusa muri icyo gihe uru ruganda rwa Gulfstream nyirizina, Lockheed Martin izwiho gukora indege za gisirikare z'Abanyamerika ndetse n'izindi nganda zose zakoze ikimeze nk'urwigana no mu gukora izi ndege za private jets, bitewe n'uko muri icyo gihe hari bw'abaherwe batangiye kwiyumva nk'ibiremwa bidasanzwe. Ubwo rero bita byumvikana yuko izo ndege bwite zari zikenewe. Gusa nubwo inganda zakoraga private jets zari nyinshi, Gulfstream niyo yahise yandika izina kurusha izindi nganda, ndetse ubwamamare bw'iki kigo bwahise bufata indi ntera mu isi y'abagore bagaciririkanya. Kugeza ubu izi ndege zitunzwe n'abiganjemo abakomeye, abaherwe ndetse n'ibyamamare birimo abanyamuziki, abakinnyi b'umupira w'amaguru ndetse n'indi mikino, abakinnyi b'amafilime ndetse n'abandi bose bafite amamiliyoni n'amamiliyari y'amadolari ya Amerika.
Umukuru w'igihugu cya Tanzania Madame Samia Suluhu Hassan yagaragaye inshuro nyinshi yiruka mu ndege ya Gulfstream G700 ifatwa nk'imwe muri za private jet zihenze kurusha izindi mu isi, ikaba ibarirwa agaciro kasaga miliyoni 75 z'amadolari ya Amerika. Gusa ntabwo ari indege bwite ahubwo ni ya leta ya Tanzania. Iyi Gulfstream G700 ifite imyanya y'abagera kuri 19, muri yo ikagiramo uburyamo bugera kuri 13, ku buryo abangana gutyo baba bashobora kuba baryamye basinziriye neza nk'abari iwabo. Byongeye kandi iyi ndege ikaba ishobora gutegurwamo ameza maze abayirimo bagafungura bisanzuye. Gulfstream G700 y'umukuru w'igihugu cya Tanzania ishobora kugenda amasaha agera kuri 16 nta guhagarara kugeza mu ntera y'ibirometero bisaga 14,000. Ibi bituma bamwe mu batunze private jet z'ubwoko harimo n'abaherwe nka Elon Musk, Jeff Bezos, Oprah Winfrey ndetse n'abandi bose batunze iki gikoko cy'indege ya Gulfstream G700 yasohotse mu 2024. Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda agurukira mu ndege ya private jet ya Gulfstream 5 yasohotse mu mwaka w'1995, ikaba ibarirwa agaciro ka miliyoni zisaga 40 z'amadolari. Iyi ndege itwara abantu bagera kuri 16 barimo abapilote 2, ikagira n'uburyamo bw'abantu bagera ku 8 icyarimwe, ndetse bivugwa yuko nubwo izi ndege zimaze igihe kigera ku myaka 30 ziri hanze zihora zongerwamo ikoranabuhanga umunsi ku munsi, ndetse zikanagenda ku muvuduko wa kilometero 966 mu isaha, zikanagira ikoranabuhanga rigizwe na internet ivuduka ya wifi ikorana na satellite ndetse n'ibyogajuru nk'uko bimeze ku zindi ndege zose zigezweho. Gusa ubwo izi ndege zasohokaga mu mwaka w'1995 iri ikoranabuhanga ryari ritarashyirwamo kuko ryatangiye gukoreshwa mu mwaka w'2000, bivuze ngo wabaga yinjiyemo akazi ke gafite aho gahuriye na murandasi kabaga gahagaze. Ariko kuri ubu siko bikimeze, cyane ko umutekano w'umuntu nka Perezida ahubwo ukeneye ikoranabuhanga riri hejuru cyane kugira ngo umutekano we ube wizewe byuzuye. Ubusanzwe si Perezida Museveni wa Uganda wenyine utunze iyi ndege, kuko Gulfstream 5 itunzwe n'abantu nka Lionel Messi ndetse n'abandi benshi mu byamamare bibitse izi ndege. Perezida w'u Rwanda His Excellency Paul Kagame ukunda indege cyane nk'uko ubwe twumvise abyivugira, akunze kugenda muri private jet ya Gulfstream G650ER. Indege yatangiye gukoreshwa mu mwaka w'2012, ikaba ibarirwa agaciro kasaga miliyoni 70 z'amadolari ya Amerika. Ndetse si ibyo gusa, itunzwe n'ibyamamare n'abaherwe nka Cristiano Ronaldo, Michael Jordan, Elon Musk, Jeff Bezos. Bose mu ndege nyinshi bafite harimo n'iyi ngiyi ya Gulfstream G650ER. Ibi biterwa n'ubwiza bwayo ndetse n'ubudasa, utibagiwe n'uburyo ibitekanye ku muntu wese uyirimo. Iyi ndege Perezida Kagame agendamo ifite ubushobozi bwo kuguruka mu ntera y'ibirometero bisaga 13,000 nta guhagarara, urugendo rungana no kuva London ujya Buenos Aires muri Argentine, bivuze yuko yava Kigali ikarenga Beijing mu Bushinwa bitarasaba yuko yongerwamo amavuta. Ibaze ko iyi Gulfstream G650ER igenda ku muvuduko wa kilometero 1133 mu isaha, hafi umuvuduko usanzwe w'ijwi, kuko ukubye inshuro 0.9 umuvuduko w'ijwi. Iyi ndege ifite ubushobozi bwo gutwara abantu bagera kuri 19, ndetse hakabamo uburyamo bw'abantu bagera ku 8, kandi muri yo harimo ikoranabuhanga ryo guhangana n'ubushyuhe bwo mu kirere. Bivuze ngo iyo hashyushye indege izana amafu, haba hakonje indege ikazana ubushyuhe, mbese kugira ngo abayirimo bagume batekanye. Iyi ndege ifite uburebure bwa metero zisaga 30 kuva imbere ugana inyuma, ndetse biyemerera kugira imbere hagutse ku buryo bifitemo n'uruganiriro mw'imbere, ndetse mu gihe Perezida yaba ari mu kirere niba mubuze gukomeza akazi ke nk'uko abishaka. Gulfstream G650ER ni zimwe mu ndege bidasaba umwanya wagutse cyane wo kunyuramo, ahazwi nka runway, ibyoroshya kuba yaparika ku kibuga cy'indege kabone nubwo yaba ari gito. Ubwo ise wibaza itandukaniro ry'indege n'izindi. Indege itunzwe n'abaherwe, ndetse by'umwihariko Perezida Paul Kagame akaba yikoreramo ingendo z'akazi. Ubundi indege umwihariko wayo n'uwuhe? Iyi ndege igira systeme yitwa Enhanced Vision System, ikaba systeme yayo ifasha abapilote kureba imbere neza, haba mu mwijima, mu mvura y'amahindu cyangwa igicu kibuditse, ndetse iyi ndege ntikangwe n'uko ikirere cyaba kimeze kose. Si ibyo gusa, iyi ndege ikoranye ikoranabuhanga ryitwa Synthetic Vision System, irituma muri screen yayo mu ndege hagaragaza amashusho mu buryo bwa 3D, ku buryo iyi ndege igeze ihita ibimenya. Hari n'irindi koranabuhanga iyi ndege ikoranywe ryo kumenya neza ibibazo bishobora kuyugariza na mbere yuko biba, ku buryo ishobora no kumenya niba ikibuga cy'indege igiye guparikaho kimeze neza cyangwa kitameze neza na mbere yuko ihagera. Kugira ngo umutekano w'umukuru w'igihugu ube wizewe neza, habanza gukorwa igenzura mbere y'igihe kinini ngo akoreremo urugendo, kugeza no kuhana azajya hakagenzurwa, ku buryo urwo rugendo ruzajya gukorwa umutekano wizewe. Gusa ntihazagire ukubeshya ngo azi tekinike cyangwa amabanga y'uburyo bikorwamo, kubera yuko nyine ni ibanga ry'umutekano w'igihugu. Ni naho dusereje iki kiganiro. Nk'uko twabibonye, hari abakuru b'ibihugu bagenda mu ndege nini, abandi bakagenda mu ndege za private jet. Gusa icyo bose bahuriyeho, indege zabo ziba zirinzwe bihambaye, ndetse ziba zifite ubwisanzure kuri bo,
haba mu kugira uruganiriro, uburyamo bwiza ndetse n'ibindi. Si ibyo gusa kuko ari abakuru b'ibihugu umutekano wabo ugomba kuba wizewe. Reka tuganire gato. Ese mu baperezida bose twagarutseho urumva twibagiwe nde watekerezaga ko yagaragara kuri uru rutonde? Tanga igitekerezo cyawe muri comment. Wakoze kubana na Marvin Daily Official. Niba iyi video wayikunze wakibuka kuyisangiza abandi kugira ngo nawe bashe kubageraho. Niba ushaka gukomeza kubana natwe mu bindi byiza bitandukanye tuba twaguteguriye, kanda kuri iyo video iri muri screen yawe ubundi duhurireyo.